Molweni namkelekile nonke kwezi Chisebe Entertainment. So uSinenhlanhla Khoza, who is a 31-year-old trapped inside of a 90-year-old grandma's body, has officially spoken. Kudala ke abantu abaninzi beyifuna ke le interview uThuleleni ke engayipost esithiza there on TikTok. So uSne has officially spoken out ke esixelela ngesigulo sakhe, which is a rare condition. 1.1 uSne has stated that he say wahamba ke wayobona your Western medical doctors, and unfortunately bona bathi genes, and unfortunately ayikho into abangamnceda ngayo because genes zivele zidamage yonke into ekhona emzimbeni. As a result, uthi uSne ayikho indawo engekho buhlungu emzimbeni wakhe, wena nhloko, wena sifuba, wena sinqa, inyawo, ngamadolo, everything is just painful. Waxelelwa ke noba inhliziyo yakhe idumbile, you guys. So when it comes to seeing ama-prophets zangoma inyanga, uthi waxelelwa into yoba lilumbu, khona ke abanye abamxelela ngoba wathwetyulwa, omnye athi wathweswa isilwane. So people are different prophets and zangoma, different zangomas, they are all coming up with their own diagnosis. Akekho kwaba bantu asebehambile abathetha into eyi-one, understand. Kukhona ke nabathi lilumbu owalifumana kumntu owayethandana naye. That person wayecushiwe, not that nguye lo umlisa who directly did this ke to uSne. So kuthiwa umntu owayethandana naye at that time, who is a woman by the way, nguye owayemcuphile into yoba wena if uke wanditshithela lo mntu ozothandana naye uzoba naloo nto ke. Unfortunately ke uthi uSne the time sidibana uGuy wandixelela into yoba yena is a single man. Only after sesilele, only after we went intimate did I see that hayibo lo guy is taken, because undenzela like izinto ezifani man, akazibambi ifowuni zam, uyabona nje siyazibana, akusabuliswana, akusathe, uyabonakala nje uba uyifumene into ebeyifuna, is no longer interested to do anything with me. Igama lakhe ke kuye kwathiwa makaliveze so that ezokwazi ukuncedisana noSne as well as the podcast, so that uSne can actually get the assistance. Igama lakhe nguKhomozo Matati. Naye ke uSne ebengakwazi guys ukulipronounce kakuhle, so kuthiwa uNomzi Estenga, like I said, but ngowaphi, ngowaseLimpopo guys. So it is not a Nigerian guy like we have been assuming. Obviously uThuleleni TV said ngumlisa waphi, wangaphandle, but I think the reason as to why they said that is because ayikho inyanga that can assist uSne eyalapha eSouth Africa, because zonke izangoma nenyanga that she has found have unfortunately said she needs to go out of South Africa ayofumana uncedo, because bona they cannot assist. Kuthiwa lento abamenze yona it's from amayeza angaphandle. So maybe esusela lapho ke lonto yoba walala nomntu waphi, wangaphandle. So ininzi ke into that people are still assuming. Number one, they don't believe that this person lo guy walala noSne wamnika igama eli-right, eli-correct, bathi lo guy lona is not South African, 100% sure indoba is not South African. Bathi nje he probably lied about his entire identity. Ayikho into ekanjena abake bayibona in the whole of intakatho yasemzantsi, bayayiqala ngoSne. Khona ke nabathi what if lo mntu lona did not even exist, because siyothi sihleli guys sicinga uba sihleli nabantu. That's why it's important to do i-background search kumntu ozothandana naye. Uyothi uhleli nomntu kanti elizweni lakhe apho asuka khona they have long died. It's something that actually does exist. They have long died, but then ke baze kwelinye ilizwe, and when you think that umntu is a full human being kanti no, so uthandana nomkhosi. So ibe ninzi guys into ethethayo kula comment section, people trying to once again find a solution into ba what exactly happened to uSne. But ke maske silinde, I'm sure i-detectives zika Twitter zizozama ukumfumana ke uKhomozo. Should anything else come up guys ngoKhomozo, most definitely nizobuya ke ndizonithi update. In the meantime, mas engage down on the comments, and I will see you shortly. Bye guys.